saya wasiatkan. Makkedaka onna wija-wijatta, aleta, keluargata, yang penting makanjai sempajanna, tette matenna pappeneddingnge, tapi engka gaga pokok. Cuma engka masalah, Pak, ini cadar. Iyatu cadar e ada ulama memakruhkan ketika dipakai sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang insya Allah akan menjadi ilmu yang barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan bila ada yang sakit, semoga lekas diberi kesehatan dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, marilah kita bersama-sama mengiringkan bacaan Suratul Fatihah. Pahala dari Suratul Fatihah kita kali ini kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A., agar kiranya semoga beliau mendapatkan kesehatan, keberkahan, dan semoga beliau bisa selalu menampilkan ceramah-ceramah yang insya Allah penuh berkah untuk kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja kita saksikan bersama-sama dan marilah kita menyaksikannya sampai akhir video agar tidak ada kesalahpahaman dalam menimba ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita yang mewakili Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, wabil khusus Bapak Panitia Pelaksana, sekaligus seluruh pengurus masjid, imam dan pegawai syara, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan terkhusus juga kepada ibu-ibu majelis taklim yang tadi juga baru saja membacakan salawat Jibril. Saya sampaikan, Bu, kalau membaca salawat Jibril dalam tasawuf, afdalnya kita membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nasaba iyaro salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad. Na iyaro salawat Nuru Muhammad, pabbukkana adalah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Maka buka pintu salawat itu sebelum kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting saya sampaikan, nasaba engka tu barakka'na Nabitta. Bahkan narekko makkatobbai tauwe, natudang pakkatobbae okko yase mimbara'e untuk mengambil khutbah kedua, ada doa yang kita baca, na nigi-nigi tau baca naseng Nabitta, maka dia akan kukenali kelak di yaumil akhir. Dia akan mendapatkan syafaatku langsung di yaumil akhir. Jadi engka tu dua lappa, tapi makkunraie de nalao majjuma, jaji de nalolongeng. Tapi ndak usah bersedih, masih banyak yang bisa kita dapatkan. Doanya itu simpel sekali, kita hanya membaca Ahmad Nurullah Muhammad Habibullah. Jadi, iyatu ibaca ko tudangi pakkatobbae sambil memegang, kita memegang dada. Itu waktu sangat singkat, tapi di situ tembus ketika kita bermunajat kepada Allah. Mudah-mudahan kita hafal ini. Kemudian, iyatu sempajangnge tennia ibadah ritual bawang. Jadi, aja naiangga makkeda iyaro sempajangnge Habibullah. Engkami mancaji kewajiban pakkasiwiang yang selalu dilaksanakan. Ahmad. Tapi mesti engka makna, engka pengaruh napapole yasengnge sempajang. Nasaba iya nengka sempajang degaga pengaruhna okko alewe, berarti masalah iyatu. Walengngi contoh, yako engka tau pura minung na de napaja madekka, berarti masalah itu. Engka tau pura manre na de namesso, masalai. Berarti narekko engka tau massempajang na de namakanja ampena, degaga pengaruhna sempajang okko kehidupanna, berarti engka masalah. Nah, ini penting. Jadi, makanya, yako filosofi salat melo yala, apa hakikat salat sebenarnya? Jadi, meloi malai hakikinna sempajangnge untuk pembentukan karakter umat. Makkuiye. Iyaro sempajangnge mega-ega ise'na, mega-ega. Istilahnya, dua tellu makna nakandung sempajangnge. Tapi iyaro sempajangnge tellu, engka baca, engka paringerrang, engka gerakan. Iyaro bacae sikkiri mancaji appalangngi. Jadi, iyako engka tau massempajang namalampe-lampe bacana, mega-ega tu appalanna. Paham ya? Jadi, iyako malampei bacana, nalai surae malampe-lampe'e, berarti pede megai tu sura nabaca, yarega pede megai lapalang nateppu ri lalenna sempajanna, pede megai pahalana. Yang kedua, gerakan. Iyatu gerakan e lebbi mega lokko pengarunna kesehatangnge. Saba purani nakaji tau accae. Iyaro ko roko'i tauwe, iyako suju'i, tokko pole roko'e, magi na de naisuroki matterru no, kenapa ko pura roko mada de nato matterru no, ternyata kita tettongi pemeng. Iyako maddakaki, pergelangan tangan dipertemukan. Kenapa mesti menggenggam? Deni patada bawang. Karena itu ada pesan. Magi iya jaritta na de nasillempu'i, kemudian kenapa garis tangan ini berbeda? Ternyata di situ semua hikmahnya. Kemudian magi nengka bulu-bulu ko limatta cedde'e, yang ada bulu sedikit dan itu sering berkeringat, bahkan biasa agak gatal, itu adalah sak kapur tubuh manusia. Ternyata ko massempajangi tauwe nakkatennimo akan keluar keringat di sini, karena itu adalah pembakaran sak kapur tubuh. Nasaba iyako naliwengi 3 ons sak kapur yang ada dalam tubuh, mate iyatu tauwe. Maka salat adalah satu cara menghancurkan sak kapur dalam tubuh. Iyatu ampai, Pak, Bu, barakka'na nappai maddakae. Depi gaga iyaro narekko to mabbacani patenna pappeneddingnge. Beda nantinya. Kemudian, iyako gerakan makanja itu napengaruhi kesehatangnge. Iya tosi narekko paringerrang makanja, napengaruhi akhlak e. Mantap. Jadi, iyako engka passempajang paccai-caireng, passempajang matoi pannokokeng matoi, passempajang matoi paccoddokeng matoi, magala mati massempajang, magala mati kalasiangi tauwe, magala mesa i tanana tauwe, mabbalu i de namalempu, majjanciwi nasalai jancinna padahal passempajang, berarti paringerranna tu makurang ko massempajang. Makanja bacana, gerakanna makanja, paringerranna masalah. Apa iya nengka passempajang de namakanja ampena, okkomi paringerrangnge monro. Nasaba paringerrangnge mi wedding rubai ampewe. Tennia bacae. Iya ko engka tau makkeda, "Woi, makapo je kanja bacana imang?" Cocok ni, bacana makanja, paringerranna masalah, de nabaruba sipa'na. Nah, ini penting. Jadi, iyanatu ampai makkeda, "Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar." Itu penting. Kemudian Nabitta makkeda, iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. As-salatu miftahu kulli khair. Iyatu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Bettuangenna aga? Narekko engka passikola melo makanja sikolana, melo macca, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pejaba melo makanja karirna dalam kehidupannya, maka suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka tau paggalung, melo manaduppa ase, melo duppa taneng-tanenna, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pattasi, melo mangka poleanna, suroi pakanjaki sempajanna. Nasaba magai? Urusu'i agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusu'i linomu. Kuncinya di situ. Jadi tu ampai ibu-ibu e ko meloki matenna keluargata, pakanjaki sempajangnge. Nasaba iya nokko na rumah tangga de na makanja sempajangnge, marejji to tu ipattuju. Wija-wijae ko makanjai sempajanna, insya Allah manyamai podang ada. Nasaba magai, ternyata iya tu sempajangnge, Pak Bu, iya ko okkui assikolangnge te ipabbarisi, maderri 10 menne nappa malempu barisanna. Tapi iya ko okkui masigie, iya nakkadana imangnge, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah," tappa makanja maneng lempuna. De nagenna ciddi menne na makanja barisi'na. Magai, nasaba tau mateppa yatoro. Tapi iya kokkoi saliweng lapangangnge, tau de namateppe, maderri kagora-gorani pembina upacarae, tuli engka mopi mattole okko yawana jue. Magai, tau sigaru-garu yatoro. Iyanatu ampai, narekko okkoi masigie, cinampa narapi saf e, nasaba tau mateppe memang sibawa tau makanja memang toni atinna melo mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu sempajangnge filosofinna, yang pertama adalah memudahkan kita untuk diatur dalam kehidupan. Iyatona makkokkoe apa maka rejjing. Makkedai pemerintah lao mappassing mitaui. Degaga melo mappassing. Apa engka nita ko HP makkeda tellu taummi purani passing te tappa mate. Makaega. Jadi makanya berat. De nulle iya toro. Magai, nasaba kehidupan sekarang agak berat, Pak Bu. Makanya upasangi onna. Nomoro siddi, iyatu sempajangnge, iyampai tu ko to melo massempajang, laisterilkan jolo alewe, supaya dena mapella. Kega? Isuroi majjenne. Nah, apa iyatu jenne mensterilkan tubuh. Iyatu ampai Nabitta nasuroki ko to melo cemme, ajjenne laloki jolo, supaya kita tidak terserang tekanan saraf. Pak, mega tu tau ko cemme langsung bami nabolo ulunna. Iyana tu tau maderri majana sedding. Makanya kenapa kita diminta untuk berwudu dulu. Sebelum cemme, ajjenneki jolo, supaya semua ujung saraf dulu dilemahkan. Istilahnya disterilkan, supaya macekkei dan tembus ke kepala. Apa iyatu saraf e, Pak, okke jewe. Cappa'na aje siba cappa'na limae. Kemudian di sini hipokampus. Iyatu ampai narekko engka tau nakenna ladang matanna, namapesse, isuroi mabbissa kaje. Mega tau de namateppe. Makkeda matae nakenna ladang, maneng kajewi bissai. Ah, carana, nasaba ujung saraf yang ada di mata itu tembus ke kaki. Makanya kibissai matae de napaja mapesse. Tapi iya ko to mabbissa kaje, langsung tadde pessena. Kenapa? Karena itu kontak. Tapi mega tu de namateppe. Sapekku yaseng, yaseng mapesse yawai bissai. Gitu. Ah. Pada mi ko engka tau mammotoro, mangoto nacakkaruddu, kuncinya magampang. Iya napura mabbissa kaje, paja iyatu. Kenapa? Karena memang itu tembus ke situ. Nah, ya, iya tu ampai ko to melo cemme, to majjenne, termasuk terakhir dibersihkan adalah kaki. Magai, nasaba setelah itu langsung disiram supaya de naubba pallella yase mancaji peddi ulu. Okkoni tu ampai pajjenne luar biasa. Iyatu agamata pura natoro tongeng. Kemudian iyatu sitongenna sempajangnge sebagai jalan untuk paringngerangiki tujuanna atuo-tuongetta. Pak, mega tu tau, Pak, degaga makkareso matteru, de namainge. Nasengngi de namate. Malasapi matu nappa kada Allah Puangnge, nappai mainge. Iya, jadi salat itu naarahkangi supaya kita terus mengingat kepada Allah. Aja na to mabela tassala antara subuh ke duhur, engka wettu okkoro naisuroki massempajang pallawangenna, aga senna? Sempajang sunna duha, supaya de na to metta ladde takkalupa. Tapi mega tau, Pak, waramparang naurusu ri pallawangenna wettu sempajangnge, sisenna massempajang waramparanna matoni ngerrang. Kegana wettu mingngerrangi Puammu ko makkiro? Ngere. Kadang-kadang kan makkoro. Makanya engkana tu yaseng sholat khusyuk. Kega yaseng sholat khusyuk? Mattingka-tingka. Engka yaseng khusyuknya orang awam. Ya ko lesse nagettangi rewa, lesse nagettangi rewa. Pada ko mammotoro'i. Ya naleko calagana pallempusi. Bettuangenna nalesse paringerrammu, parewa silo maringerrang. Tapi carana weddingngi rewa maringerrang, ipahangngi iya laibacae. Makkedaka 100% tau massempajang atau 99% orang yang sholat itu menghafal bacaan sholat. Tapi 50% orang yang hafal bacaan sholat tidak tahu artinya. Nabaca bammi. Meka tanaiki. Taissa maneng moro bettuanganna tabacae ko massempajangi. De. Itu ni. Magi na marejji husu nasaba de nissengi bettuanganna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, e Puang, tajellokangnga laleng malempu naiya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Gairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubaccie. Amin, tatarimai Puang. Makanja ku ipahang itu. Gitu. Tapi iya ko de nipahang, de gaga. Makanya ko engka tau engka gaga napau na de napahangi kadaga naseng, pasti dia tidak bisa meresapi. Tapi iya ko de tissengi bettuangenna, paling tidak engka jalan pintas. Ko de tissengi bettuangenna tabacae, jalan pintasnya, yakingi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala massempajang. Itu agak mudah. Apa dua rupa tu tau massempajang. Engka tau nita elena menre okko yolona siolo Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda as-salatu mi'rajul mu'minin. Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Sehingga ko massempajangngi buccing Allah. Malala menre maka bela. Nah, iyanatu namarin makkeda bar. Nah, itu. Metta nappa bar. Tau makena tu maderri maka kedo ko massempajang. Bismillah. Magai, nappai tuli napattuju paringerranna. Pake yang kedua yang lebih simpel. Kega, pada ko engka kamera ipasang, Pak, CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Magai. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe channel ini, terima kasih banyak. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Yang sudah subscribe, semoga Allah membalas kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nasaba memang wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puammu lebbi macawei naiya ura allomu. Makanya yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, naitaka tokkong. Magampang, Pak, manyameng isaddi ko naitaka Puang Allah Ta'ala, berarti kita dimonitor. Tuli naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada ko engka CCTV makkeda naitaka. Makanya tuli manyameng massempajang. Iyami ko idi menre, iyanatu namaderri kedo-kedo. Engka tau marukka liwa cero, apa ganggu-ganggu maka. Itu. Jadi makanya kadang kagak lelena engka. An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Fa illam, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu. Ri lalenna kasiwiammu yakikko makkeda muitai Puang Allah Ta'ala. Fa illam takun tarahu, naiyakia narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda naitaka Puakku. Iyanaro namassu. Jaji engka tu tau makkasiwiang seakan-akan memang okku yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi de naiya manenna tauwe mulle pake iyaro, maka pake yang kedua kata Nabi. Fa illam takun tarahu, yako de mulle iyaro, fa innahu yaraka, yaki bawanno makkeda engkai Puakku mitaka. Iyanatu paling makanja. Magampang itu. Nah, itu. Jadi kita coba nih gare tes ye. Massempajangi, naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju, manyameng. Itu mudah. Jadi sisala memang. Kemudian, iyaro sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya narekko puraki massempajang, isuroi mannawa-nawa. Nawa-nawaiwi agaga purae tajama, engka kamma kesalahan, kemudian kita istighfarkan. Pak, mega toje tu tau naseng, "Pak Ustaz, esso-esso mokka iya toba." Sitongenna iya tu toba e, Tania istighfar. Pak, mega to tu tau nasa iyaro istighfar e toba, tania. Iyako taubat bahasa Arab, taba yatubu taubatan. Iyako istighfar, istaghfara. Makanya iyatu toba e kembali. To? Yasengnge taubat kembali. Pada ko to jokka na to lesse. Iyanaro yaseng tassala. To rewe kenroki lesse. Rewe tako puraki tassala, iyanaro yaseng taubat kembali. Jadi iyako to tudang-tudang mannawa-nawai ngerra-ngerra kada sala tongeng aje ronna, iyana tiaseng toba. Iya ngakui kesalahangnge. Iyako purani akkadani astaghfirullahal azim. Nappa to massempajang. Magi na to massempajang? Nasaba iyatu sempajangnge pallegga dosa. Iya istighfar e de naleggai dosae, natutu'mi. Makanya istaghfar itu menutup. Pada kongka kertasa engka okina. Nasala-salang to mala tip X, nappa itip X. De nateddeng oki engka mui tassampomi. Iyanatu yaseng istaghfar, menutup. Iyako al-afu massussu. Iyatu ampai okko sempajangnge engka kalimat afu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sibawa uleng Ramalang, iyatu ampai ibaca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Tapahangi? Jadi beda tu. Aja takkeda sosso muka toba. De nassosso toba, assossomi istighfar. Yasengnge assosso toba, ingerrangi iyaro kenroki tassala, nappa ibaca astagfirullah. Tattutu'ni dosata. Iyako massempajangngi, talleggai. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu atanna Puang Allah Ta'ala, narekko melo illau massempajang, yalai dosana, nipatadang okko salengkana, ipatadang okko ulunna, iyako rokoi sibawa ko sujui, taddenna i dosana, pada taddenna daung-daungnge okko takkena jue. Tapi engka dosa de naleggai sempajang parellue, napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma nappa nalegga. Nah, iyatu ampai sempajang Jumae, pallegga dosa lalenna siminggue. Tapi engka tau de nassempajang parellu, lao bammi majjuma. Mapeddi ulu malaeka. Nah, sengaganna je mi legga iya. Nah, ini makanya popahangiki. Nah. Sebenarnya wanita itu tidak apa-apa sholat Jumat. Nasaba Aisyah pernah bertanya, "Bagaimana ketika kami sholat Jumat bagi wanita, ya Rasulullah?" Aga nasa Nabitta, "Jika engkau melaksanakan sholat Jumat, maka itu adalah pengganti sholat duhurmu." Jaji de tu namarigaga makkunrai lao majjuma. Sunnami hukumna makkunrai lao majjuma. Tapi narekko takko majjumai makkunraie, maka hukum sholatnya adalah wajib. Karena dia bisa menggantikan sholat duhur. Jaji sunnah lao, tapi iyako najamai, wajib sempajanna. Nah, yopo aroanewe diwajibkan sholat Jumat. Nah, cuma mega mi tau salah pahang. Apa iyaro sempajang Jumae nasengi duanrakang, patanrakang, maccio ikatobbae duanrakang. Iyanatu ampai degaga appala Jumana lolongeng tau de'e nakkui laleng masigi'e ko makkatobbai tauwe. Megapo tau, Pak? Menre pakkatobbai tuli saliweng. Makkedapi pakkatobbai, "Barakallahu," nappai makkaluppa kettama. Nah, itu bahaya makke itu, Pak, Bu. Makanya penting usampaikan ini. Ini karena bahaya. Termasuk saliweng mi maccurita. Iyatu ampai sitongenna pakkatobbae, de nawedding malampe ladde. De nawedding. Magai, nasaba termasuk orang yang alim fikihnya adalah memendekkan khutbahnya. Yako ibaca katobbana Nabitta sempajang Juma, tidak ada yang sampai 10 menit, hanya 7 menit maksimal. Jadi maponco. Iya metoko engka tau makkatobba na 7 menne, iya nengka tau matinro ko 7 mi menne makkatobba, pakkatobbai, tau patinro tongeng iyatu. Pingka metoje tau, Pak. Iya natama masigi teppa. Iya natama masigi teppa kontak. Tappa manyameng nasedding, tappa liri nasappa. Matanrattu tau, Pak, ko toli liri mi nasappa sibarenring. Iya tau make tu makalelleang tu batena rokok ko massempajang. Iya ko rokoki, aroanewe tapassui cedde sikkuta, wedding nola bembe pallawangenna kalepae. Bettuangenna tabbukka untuk makkunraie lari tama, aja nassu, lari tamai. Karena dia menterapi payudaranya supaya tidak kena kanker payudara. Itu ampai sempajanna makkunraie de napada. Mappammulai sollina, rapa sikkuna, nakka limanna, sillempu salengkana, makkunraie tu. Iya ko aroane okkoie atau okkoie atau okkoie. Nah, idi mani kega meta pake. Itu makkunraie makkoie. Megapo tu aroane kacio-cio, Allahu Akbar. Sempajang makkunrai mi najama iya tu. Ngerangiro? Suju'i makkunraie, de to natarakka limanna, tapi de nawedding suju okko yase'na salisapa'na. Megapo tu makkunrai nasorongi salisapa'na laiyolo, nappa suju ki yase'na. Menurut Imam Syafi'i tidak sah sujudnya. Nasaba de nawedding to suju okko benda maddekke okko watakkalewe. Nah, namu idi ustaz, ko to massarubang, isaleppangi sipolo nappa isujuki sipolo, de to nessa. Iyanatu ampai nasaba iyaro Imam Syafi'i linro, inge, timu ipaggessai ko to suju. Nasaba iyaro riaseng wajhun. Nah, to, ipaggessai iyaro. Makanya taggessa ko to suju. Nah, tapi makkeda Imam Malik namo de nataggessa maneng, yang penting engka. Sisenna engka la corona, tattutu inge'na tauwe. Iya la corona tutu inge'e. Mega toni tau, Pak, de naga taggessa, songko'na makkoe. Nappa nala masker e makkoe. Nah, padahal iya songko'e pallawa ulu'mi yattengi no, iyampai pasang songko'e. Jaji iyatu songko'e tania pake assempajang, ipakemi massempajang. Tania pake assempajang. Apa yattemmi ulua enno, lao tutu, namo tania songko, namo palomi. Yang penting, tapi idi tau gondolo'e, namo de tassongko. Paham ya? Apa Imam Syafi'i mi makkada, iya kongka ulua tellu lampa, okko linroe na to suju, makerroi suju'e. Nasaba engka lapi'i, makanya ipakeangngi songko. Iyaro songko isorongngi menre supaya aja nano uluae. Tapi iyako tau gondolo, kade to gaga. Ah, iyatu ampai ara'e napoji gondolo ulunna. Ah, pa de nulle massongkoe mapella ulunna. Yopo idi maega nasa, de nawedding mancaji mate ko, de nassongko. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Poda memenni, upahangiki. Jadi, makanya dalam agama itu kan harus dipahami betul. Cuma memang iya idi makkunraie bahaya. Nasaba auratnya wanita termasuk ulu'na. Imam Syafi'i batasan aurat tamai iye. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan tutup batasannya. Iyatu ampai talkumna makkunraie makanja kokku yolona sadanna cedde. De nokko yawae. Apa iye yawae de natama wajhun. Itu, ibahaya tu, kapang taggettangi lao monri napita kotona allonnae, batal sempajanna nasaba aurat napita. Yang kedua, ulu'na makkunraie aurat. Iya ko napake ro salisepe'na makae bello engkae renda-rendana, na de napake pallapi, menre ulu'na pada antenae makko kedo-kedo, batal sempajanna, apa pitai auratna. Na syarat sahnya salat menutup aurat. Tapahanni, Bu? Luki hati-hati, makanya aja na mabello laddo. Tapi maka, pekkoni Pak Ustaz, engkapo ya ako pita benrenne? Oh, tania ulu asenna iyaro, Bu, bulu-bulumi. Ah, iyami ulu iyatu mabolongnge ilaleng. Iya kokki benrenna malampe, tania ulu, bulu-bulumi. Iya kene itutu manengi bulu-bulu e, Pak, namo anning itutu manetto. Itu. Makanya tapahangi. Itu. Jadi, Pak, mega tu masalah ko, Pak. Masalah. Kemudian, mega to tu nappangewangi te, iyatu sempajangnge. Iya ko sujui te kega la yolo, Ustaz? Uttue atau limae? Pak, engka tau yoloi tappa limanna nappa uttuna. Engka tau yoloi uttuna nappa limanna. Engka to ko bo'e, iya ko ibukka ibo'na ki Syekh Utsaimin, apa namanya, tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Engka makkeda mendahulukan lutut sebelum tangan. Yang selain itu bid'ah, padahal dia tidak paham. Makkeda iyaro Aisyah napau. Makkeda iyaro Nabitta, biasa massempajang, uttuna jolo nappa limanna. Ketika Nabi sudah mulai tua umurnya, maka Nabi mendahulukan tangannya sebelum lututnya. Apa iyako yoloi tappa uttuna metto'i. Jaji napakei limanna supaya de natattette uttuna. Jadi iya idi tau nakennae rematik, asam urat, aja lalo tapala yoloi uttuta, gimpe tu ko tappai. Makanya dahulukan tangan mattulekkeng, tidak masalah. Tapi iyaro tau magala'e, dahulukan lutut baru tangan. Makkeddeki makkotoro, tapi iyatu ko tau masala-sala pangattanna, Pak, maderri ko makkedde, ko maderri dena manalempu, dena namakanja keseimbanganna, maderri tu orina jolo menre nappa ulunna. Itu dena marigaga. Itu jadi tapahangi. Mesti upapahangiki apa makkeda dena je wassempajang, Ustaz. Magai, masala-sala ni aja. Dena marigaga, alaki kadera, komeki de tulle tattonge tudangi. Dena marigaga. Rakaat pertama tettongi, sana rakaat kedua tudangi. Dena marigaga nasaba dena tulle tettonge. Kakamma imam maka lampe bacana. Cerroko. Inte-inte tuli tenre-tenre tuna makko. De mopa namerroko. Iyanatu alani kadera. Tatudang. Makanya magai supaya menjaga. Pak itu sempajangnge, Pak, wedding menyelamatkan diri. Iya ko tonga mattangang massempajang, natakko engka tau jangeng, tuli maddempa tama, weddingi lesse. Kadokko riolona liri de nakenna ko loka koro. Lesseki lokkoro. Magai menyelamatkan diri. Tapi iyatu ampai, Pak, saya pernah baca satu fikih, makkeda Imam Syafi'i, ketika ada ucapan di dalam sholat, baik disengaja maupun tidak, itu akan membatalkan sholat. Iya ku Imam Malik de. Sebab magai, nasepekkoni bara'na. Engka tau massempajang, nangka ula. De apa nita imangnge, aga me mupau. Meko makkeda subhanallah, makkeda imangnge, aganna ro salah. Gitu. Iya, makkeda subhanallah. Aganna ro. Tapi ko makkeda ko, "Ula tu yawamu." Nappa itu, matangakko massempajang, nangka tau buta, nangka bung mate yolona. Muite makkeda buangi no bunga iya tau buta ko de goraiwi. Goraiwi, kada buttu yolomu. De na marigaga demi menyelamatkan orang. Tapi engka to tu mazhab makalelleang, okko India sumberna. Magi wakkeda makalelleang, namo mattanga massempajang, maderri to makka HP. Nakka salat. Iya, ka? Iya tu ko arae maderri mattanga massempajang nangka anakna, gettengi anakna, malala lo male anakna, nappa napatetto ko sidape'na, nappa sida patterru bacana. Iyo, pokok idi de nurulle sara. Magai, karena masing-masing ulama fikih berbeda pendapat. Yang pai ko fikih, Pak, pasti berbeda ki. Aja natappangewa ko fikih. Maka engka toje tau, Pak Ustaz, massempajang, makkoe, oh, engka memang. Engka to kui saliweng, Pak Ustaz, engka memang. Makkeda majepi ko maddaka, engka to, engka memang to. Engka to monri tang, engka memang. Engka monri benreng, engka. Engka to mallempu bawang, engka. De na marigaga. Makkeda, kega na cocok, cocok maneng. Na makkedami Nabitta, "Sallu kama raitumuni usalli." Assempajang ko pada bateku massempajang. Biasa makkoa Nabitta, biasa to makkoa, biasa to makkoa, biasa to koe. Jaji biasa maneng mo najama to. Idi mani kega tatta. Makkuamiro. Ika makkeda mettomi Nabitta, "Sempajang ko pada bateku." Iyaro sahabat e mitengi Nabitta mariase-riase di mana, makkeda okki di mana nataro Nabitta. Biasa tu naruntu Nabitta mariawa-riawa limanna, biasa tu mallempu bawang, aja natampareng. Na biasa memang mo najama, iya ko si ada anak daka, mallempu bami makkuae. Tapi iyaro sempajang najama Nabitta ki yolona Ka'bah. Terima kasih yang sudah menonton sampai saat ini. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah melipatgandakan kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Jangan lupa tonton videonya sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. De naddaka. Disaksikan sahabat. Apa itu ko to massempajang ki yolona Ka'bah, de to cukup to makkita lokko mi Ka'bah. Yopo kokkoki to cukup mitai onrong sujud e. De to kajili-jili. Bismillah. Pak, engka toje tu tau massempajang, Pak, namo pala kajena teni semenetto. Lomi mala dosa. 5 menne massempajang, 2 menne maringerra, sitengnga jangngi maggosip. Mata na bangkerro. Tapi de to gaga ko de, kumiro kampung no temo bila. Iya. Ini penting. Sebab magai iya gagai jama sesso. De'ga cau repa kitu massempajang ya puasa e, ramalappi. Senin Kamis ya mappuasa sunna e, iyamul bidi, puasa putih, 13, 14, 15 sompona ulengnge, engka to puasa hitam, 28, 29, 30. Idi mani kega meta jama, iya ko magalaki alati esso Raba, Senin, Rabu, Kamis, Jumat. Iya ko tulle appuasa padaki Nabi Daud, mappuasa siesso, buka siesso, mappuasa sibajanna, buka sibajanna. Idi mani kega meta pake. Aja mo tappuasa matteru-teru, macai lakkaitta. Jadi, makkuami tu. Jadi sebenarnya itu ibadahnya, Pak, engka maneng. Idi mani kega tonroi melo fokus. Yang penting betul-betul kita bisa ikhlas. Sempajangnge, iyami sempajangnge, Pak, makalelleang. Apa iya ko puasa de najamai wijae, de nicalla tomatoanna. De napassu sekka anakta, de nicallai. Tapi iya ko de nassempajang anak'e, natanggung tomatoae dosana. Bahaya. Makanya tapagampang, patami pesantren. Ke Sengkang, As'adiyah. Pesantren macawe neke. Tapatamai. Makkeda magi ni patama koro, magampang. Iya ko tamai gurunna mani matu yappangolongeng. Pura tu patama koro malaika. Gurunna matu suro jama, iyampai patama koro Pak de ulle tuli suroi. Gurunna nai peppe. Makkuamiro. Iyatu ampai pa anana'e passikola pesantren, makkeda de apa je namettama, de namarigaga, tampa ti tapatamai. Makkeda ko duangngesso mi nalari, engka natappewakko pole ni patamai nalari. Iya matu ko soro monri kada pura natu patama Puang, alena tomi atu lari ganrusu ni. Ya makkuami tu. Yo buko de nengka tapatamai pesantrengnge, makkeda memang enak, tadi meto anakka napassikola agama, ka idi nilai jemmu. Iyatu ampai ko engka anana isuro massempajang, na de nassempajang, tabarasai. Makkeda makai baba, Nabitta makkeda, ko nadapi 7 taung suroi massempajang. Iya ko nadapi 10 taung na de nassempajang, barasai. Iya ko naliweng iyaro de sekadai goreng. Tapi iyaro nanae 7 taung ni suro, 10 pi taung nappai barasa, berarti 3 taungngi massuro. 3 taung, 360-na esso lalenna sitaungnge. Eto? Siaga? 600. Lalenna sitaungnge. Berarti kali lima ni gare. Siassebbuki massuro. Nappa wedding mabbabba. Iyo pui di akkaduami suro, na teteppai barasani. De, 3 taungngi isuro. Apa 7 taung suroi massempajang, 10 pi taung nappa mubabba. Ko de najamai. Berarti 3 taungngi isuro toli massuro matteru. Aja jo tabbarasa. Appaleci matteru okkoro. Nadapi 3 taung na de mopa, barasani. Jadi kekerasan itu sebenarnya bukan kekerasan. Hanya engka memetto tau, Pak, nakenna pi salima nappa mainga. Tametto anak makko, iyana de ni babba, de na mainga. Pa engka iya santriku makko, kenro-kenro tudang okki maroca. Tudang okko kadera plastik, kadera plastik sebbo. Okki wirinna jendela tudang rappa kacana. Kenro-kenro massempajang tokki tu maka rukka. Tette tuli alena, tapi iya ko purai babba, tappa mainga. Engka metto tau makko tu, Pak. Iyana isuro, isuro ipalece, na cia genna ni 3 taung tapalece, na de mopa babbani. Ah, iyaro mabbabba e maddupa-dupa mato. Aja ni peddiri, pada mui bainewe ko cia moto, tababbai, tapi aja na babba tapakeangi aga. Tissu. Papi ingatna, mak. Apa, iya je tu ko botting paru, Pak, makanja mo tu batena matteddu, sayang. Anu maki salat. Botting paru, yang kedua ni anak-anak. Huh, mati-mati rokok tu. Ngorok pertama. Itu ampai, Pak, madarika makkada, iya tu roane makko maneng. Itu. Makanya saya wasiatkan ini. Makkada, makanjaki passikola agama, nana, iya ko tasuroi massempajang, na de nassempajang purai babba, engka yappewang. Makkeda ko suro monri, nasuro bamma de nabarasaka. Kenna mopi laleng. Iyo poko purai tababba, makkeda pura metona kasi nababba, puang de tia tomi manu. Selesai ni urusatta. Itu ampai makkeda ko tami pesantren anakta duangngesso nalari rewa aja na tamasussa. De metto nulle monro ko tu. Apa engka metto tu anak-anak de nulle monro pesantren magai. Apa imonrinna issa takkibbuai. Iya nengka anak-anak yakkibbuai imonrinna loro, napoji tu magguru agama. De tasuro lo pesantren, alena melo pesantren. Ko imonrinna loro, iya ko imonrinna issa, hais, maderri antara lo pesantren, maderri yolo lettu bolana pangantarana. Iya. Suroi mangaji, de mettemma. Magai nasaba imonrinna issa. Jaji, iya tonrongnge berhubungan makanja ladde sebelum dan sesudah sholat subuh sibawa sesudah sholat duhur. Magi nakkeda haddese'e, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang disebut, kenapa bukan sore? Karena di situ ada tempat khusus yang bagus untuk membuat keturunan yang baik. Imonrinna loro. Aga memang idi tonroi makkibbu anakta? Iya ku imonrinna issa sabbaraki. Siladdaki tu pattujui. Makkeda, "Wala ba apa ni apa Ustaz? Magampang tapabbaine si bapakna." Makkomi tu, Pak, Bu. Nasaba iya tu mendidik generasi berat, dena magampang. Mappammulai hakikai, engka memang tuntunan nalengi Nabitta. Iyako aroane paggennei dua bembe, iyako makkunrai ciddi. Tapi iyako aroane pasinrajai bembe'na. Kapa de nasinraja, de nulle adele anakmu matu ko marajai. Iyako manjaji anggota dewangngi makalasi. Ya nengka nana aroane hakikai na de nasinraja bembe'na, de nulle adele. Mabbage warisiki alena matu macecce tu. Makkoa. Iya tosi ko bembe, makkunrai ciddi bembe, tapi ite aja rioloanna. Iya ko de nasinraja aja mupake untuk akikah perempuan. Itu tafaul. Sappai sinraja aja rioloanna. Nappa iya ko muhakikai anakmu, panna sebelah kanan, kaki belakang, paha sebelah kanan, alengi iya pimmanaengi. Supaya mabbarakkai. Nah, tawana sanro to mimmanae. Tapi makkeda bidang, bawangngi bidangnge. Ya. Kemudian aja mupoloi bukunna malampe'e, aja mureppai bukunna mallibue, supaya anakmu utuh tulangnya hingga dia wafat. Yopo idi buku arusu'na ipolo tellu, ipeppe maneng aluruna bembe'e, onro tona nappai tellungesso itojang anakta bua pole tojangnge pikku, magai, ambo'na tettai bukunna bembe'na. Iya, itu janji Nabi. Masak dengan masakan yang manis, aja na mapesse na sunnah. Jangan kasih lombok, kasih bumbunya dari gula sedikit supaya agak manis. Magai, supaya tuli macenningi atinna tauwe mite wijammu. Dega tau lemmurengngi nyawa. Ya. Yopu idi tarila maica. Oh, onro tona anakta tuli lai getti mi do cirina ko tawe masigi. Apa idi matoppojiwi. Kemudian rambutnya cukur habis, jangan sisa walau hanya selembar. Nappai timbang siaga tanakna, belikan emas kemudian sedekahkan supaya anakmu mancaji tau decengi matu, de nancaji rokko. Makkitu, yopu idi ipabbulawengngi anakta, pak nenena maka seka. Tapahani? Kemudian aja tolli itello manre ko mahakekaki, inasui nappa yassidekkang, yantarakangi tauwe, supaya mega yang menikmati dan rezekinya anakmu akan mudah datang. Aja tatarima passolo. Mammulani mapeddi ulu. Ya nengka nana ya hakikai natarima passolo tatajengngi. Namo tawaja okko tunrongnge dalle ko majjamai. Tapi ya nengka nana hakikai na de tatarima passolo, idi mi massidekka titai. Siselle tauwe tawarkangngi jama-jamang. Itu barakka. Nappa de tasiladda mongkosoki. Itu kuncinya. Nabi itu sudah ajarkan kita itu. Siangngesso, pitungngesso, 14 essona, 21 essona. Iyaro wettu ipake mahakeka. Iya ko depa nato sempat, carilah waktu kapan engkau sempat. Nasaba tellungesso mi sunnana. Antara 7 hari, 14 hari, dan 21 hari. Makkuami tu. Jadi magampang je tu akikae. Cuma idi depa to mahakeka naseng inreng mokko jolo. Manu pini waja. Mega masalah. Iya tu iya ampai ko loka bottingnge jarang ka manre. Pak mega tu tau, Pak, melli aga-aga de na manessa. Kega naseng catakmui jolo. Catakmui. Apa bottingnge makkoro? Catakmui jolo. Ya kongka aga-aga de na manessa akadnya itu jual beli yang haram. Nah, makanya hati-hati ki. Apalagi ko makkeda podamui anu wale jolo baranna. Wah, itu bahaya. Aga ko mate, pekkoni. Makanya ko mappabbottingi tanggala 14, tapodangi tanggala 17 pi uwajai. Tacatakengnga. Selesai. Halala, yo poko makkeda catakmui jolo. Yang belum subscribe channel ini, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe channel ini, terima kasih banyak. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita, agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Yang sudah subscribe, semoga Allah membalas kebaikan Anda semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Pannapi muwaja. Nah, makanya Imam Asy-Syafi'i itu menggariskan, itu ada jual beli yang diharamkan. Hati-hati. Itu ampe ya jarang manre ko loka botting, Pak, mega ibu-ibu makkoro. Amagai, iyaro jolo pestai taro makanja. Malo ni makabello, cari-cari ganna, kanikiangi siaga, 20 juta. Padahal siwenni mi cengari. Degaga tau manre makkoe. Cukup maneng, tapi bayar 80 juta. Hanya ingin indah. Padahal kene nataro iyaro dina, nammodalakangi anakna ko purai botting, wedding 2 taung mi namadeceng wijanna. Tapi kebanggaan, cappu bawa di 20 juta degaga. De nasadar, niga de nasadar, makkunraie sesa. Tapi engka pa makkokkoe liwe, waju saragang. Talalo majelis taklim mapeddi ulu. Nappai akkatellu mappangajiang, lima ni jilbabna. Itu bahaya. Kato waju-waju makkokkoe apa? Waju pabbunu lakkai, waju sisessa. Pabbunu lakkai itu. Ta 5 juta ellinna. Makko metija tu makkunraie, Pak. Engka alasanna, depa na baju-waju na madosa. Pak, iyana me pake wajujuna tappa makkeda, makkedai matu te tolia mana napake, padahal de nengka nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga? Makkoa. Tu gaga, Pak, makkoni, Bu, lo wissa lasatta. Tu. Maka bello ko mellau bottingnge ko monroi bolana de gaga modele. Maderri iya mo dasterna napake tattellumpuleng de natolaiwi. Naseng manyameng, Pak Ustaz, pekko tenna manyameng, na telluni sabbo, nappa patteppanna. Ini yang kadang menjadi masalah. Magai, nasaba hanya memperlihatkan keindahan di depan orang. Itu makanya hati-hati ki, Bu, de tu nawedding mapparfum makkunrai ko mello jokka. Pa makkeda Nabitta, sininna tauwe mimmawengnge tu dosana pada ko berzina ko. Itu bahaya. Tapi iya ko monroki kamarae, idi mani bawang, parfum agi-agi tapake. Nah, meki massempajang okko bolata, silakan pakai parfum, tidak masalah. Jadi makanya upasengi iya tu ko agamata pura yatoro. Minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Itu nampak, kegasa gincu pita, tapi tidak berbau. Cuma engka masalah, Pak, ini cadar. Iyatu cadar e, ada ulama memakruhkan ketika dipakai sholat. Ada ulama memakruhkan. Iyatu ampai ko laowi te wukuf, disuruh lepas itu. Seandainya cadar itu, Pak, adalah menutup aurat, maka dia tidak boleh dilepas pada saat wukuf. Jadi wajah wanita itu bukan aurat. Ya, ko engka tau pake cadar nakkeda wajib ditutup, itu keliru. Karena kenapa? Seandainya aurat wajahnya wanita, maka mestinya dia pakai pada saat wukuf di Arafah. Tapi cadar itu dilepas. Orang tawaf pun disuruh lepas cadar. Kenapa? Karena tawaf adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Itu kuncinya. Makanya harus ditahu ini. Mega apa tu tau mangaji, mangaji tu mau cadar wajib. Tidak pakai cadar masuk neraka. Ini yang jadi masalah. Nah, itu. Silahkan pakai yang mau pakai, karena itu adalah pakaian yang dibolehkan dalam Islam, akan tetapi penting. Kemudian, weh, sijanna mabbicara, jolo-jolo. Jadi, iyaro sempajangnge, Pak, Bu, kuncina, makkedaka onna, aja lalo na de tajamai. Makanya, salat itu setiap masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Magi nengka cidi sempajang umum, kega sempajang umum, salat sunat hajat. Paham ya? Sempajang sunat hajat, meki mappabbottingeng sempajang sunat ki. Makkeda meka mappabotting ustaz, tapi ciaka sedding ko bosi, aja kamma bosi kasi nahalangeng tamukku, assempajang sunnani, sholat sunat hajat. Minta kepada Allah supaya ditahan dulu air hujan, supaya tidak turun. Tapi makkeda purana massempajang ustaz na bosi to, barakka'na iyatu napano Puang Allah Ta'ala. Makkitu, meki no galungnge, engka gaga meta jama, iyanatu nengka yaseng sempajang sunnah hajat. Hajat itu apapun kemauan kita, yang penting baik. Meki mappatetto bola, engka gaga meta pamulai, silahkan. Meki melli kendaraan, silahkan. Cuma engka mi pesanna gurutta. Iyako kendaraan me muellina, beli hari Senin. De naburu iyatu nengka pattolana. Iyako anak-anak me mupassikola, bawa hari Salasa. Supaya magai, berhasil iyatu. Aja mubawa esso Siningngi, apa hari Salasa itu diciptakan ilmu. Dan seluruh malaikat yang menopang ilmu itu di hari Salasa. Nah. Iyako kendaraan aja telli Juma'i, magai napanrasa-rasa itu. Karena hari Jumat itu untuk ibadah, bukan untuk harta. Pesanna gurutta. Jadi itu ada hikmahnya itu. Makkeda manengka makkoro Pak Ustaz, ada ilmunya. Waktu saja, Pak, ditentukan. Kega yaseng, wabil ashari hum yastaghfirun. Ada di waktu itu Puang Allah Ta'ala suruh istighfar. Kega wettu? Sahara. Iyako wettunna melo tama subuh e. Makanya makkedai te makan sahur. Makan di waktu sahara. Siaga wettunna ro, Pak Ustaz? 15 menit sebelum tama subuh. Makanya 10 menit itu paling bagus. Berarti iyako imsak i tauwe, iyanatu yaseng sahara. Nah, iyanatu onrong makanja ladde manre subuh ko imsak i tauwe. Tapi aja tanre nanre. Aga pale, anre mokki jolo tette 3 aja taniakangngi sahur. Tapi iyana macawe na wettue alani karoma ciddi sibawa air putih, niatkan sahur. Jadi anre mokki jolo aja taniakangngi makan sahur. Tellupenne de namarigaga. Tapi nanti sahur, macawe wettue, ambil air putih, minum sedikit, baru makan kurma, baru minum, itulah yang diniatkan sahur. Kita dapatkan waktunya sunnah di akhir, kemudian kita juga dapat makanannya sunnah karena mengikuti Nabi sahur dengan kurma. Makkeda mape ara'e ko makkedai imsak, tidak boleh makan. Cocok ni, yako ara'e nasengngi imsak pas masuk subuh. Yako ku Indonesia imsak, engka mopa 10 menit. Lampu kuning mi, taniapa lampu merah ko ku Indonesia. Magai nasaba nesseng tau panritata makkeda iya ogie macapa. Apa namo macawe wettu tuli natambai mopa nanrena. Makkedani, "Oh, oh, oh," atamba mopi. Makanya yalengngi jada 10 menit. To. Iya ara'e roti na karoma, namo cicami nagareppu nemma inappa minung selesai. Yo pidi ko yalai sisaji siladdaki memma iciceng. Makanya dikasihlah jeda kehati-hatian. Iyanatu yaseng lampu kuning. Tapi okko tu makanja ladde to sahur. Nasaba wabil ashari hum yastaghfirun. Nah, tapahanni, Bu? Itu penting. Kokiro millau doang makanja ladde. Itarima paddoangeng okko tu. Kemudian, ini penting tau sampaikangngi. Makkeda iya tu sempajang onna engka sempajang umum, biasanya sholat sunnah hajat. Sininna hajatta, sininna niatta, akkattata madeceng, sholatkan. Agi-agi, meki lo lettukangngi anakta, sempajangngi. Iyami ko meloki jokka, engka niaseng sempajang sunnah musafir. Sebenarnya musafir itu intinya juga adalah hajat, supaya selamat dalam perjalanan. Kan makkomiro. Iya ko bimbangi mamili dua, antara dua, sempajang sunnah istihara senna. Jadi engka maneng tu, Pak. Jadi iya tu ampai Nabitta ko engka masalahna tappa sempajang napake. Iyo pu idi tappa sanro. Esso aga bilang, "Cappu arabai, majaya tu aja niola." Padahal iya riasengnge cappu araba ciceng mi sitaung. Kega, hari terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Makkedai Jawae, Rabu Wakesan. Engka ko kitta'na Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Pada Rabu terakhir bulan Safar, 320.000 balak diturunkan Allah dari langit, itu berjalan selama 1 tahun berjalan. Sehingga iyaro essoe sebaiknya jangan melakukan perbuatan yang bisa, karena di situ tempatnya turun bala. Ciceng mi sitaung, hanya bulan terakhir, hari Rabu terakhir di bulan Safar. Yopo idi sininna raba paccappurengnge maja maneng. Karena tidak ditahu. Tapahang ya? Jadi itu na yamanenna, Pak. Engka kitta'na, namanya Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ulama itu tinggal di Mesir 13 tahun masuk ke Makkah menjadi guru besar karena dia 13 tahun belajar di Mekah. Kemudian ke Syria, baru masuk ke Indonesia, ke Makassar, di Sulawesi Selatan, 2 tahun 8 bulan. Ada mengatakan 3 tahun 8 bulan. Makanya ada kitabnya itu monumental. Namanya, kitabnya adalah kitab Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi ini yang dipakai sebagai kitab hikmah. Iyana tu engka secappu araba, engka yaseng bilang, engka, dari situ sebenarnya. Engka maneng tu dasarna iyatu. Jadi ulama hikmah tapi bukan ulama fikih. Jadi mesti tapahang. Jadi ko engka tau matoatta makkeda makko-makko berarti ini ilmu hikmah, bukan ilmu fikih. Tidak bisa dimasukkan dalam hukum. Ini perlu tapahang. Pak, mega tau, Pak, napasigaru-garu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna wija-wijatta, aleta, keluargata, yang penting makanjai sempajanna, tette matanna pappeneddingnge, tapi engka gaga pokok. Ko tajamai sempajangnge, Pak, bahaya ladde tu engka tau de nitarima sempajanna. Kega? Makkedai Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Tennia golongan selleng, engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellungessoe. De to ga tau sisala ko kampong? Ha? Ha? De to gaga mega-ega. Aja, pakanjaki, Bu. Iyatu ko mate masessai. Nasaba nassakkarengngi Nabitta. Aga je pasisalai? Naseng aga je, Pak Ustaz? Bali bolae? Cocok ni, iyatu bali bolae makko memeng. Maderri manu'na bali bolae menre bolae, iyatu ko manu'na bali bolae menre ko bolae, de tu nabbissa kaje. De nabbissa kaje. Maderri lalo tu ko irukkai jamba jolo nappa madde. Ah, iyanatu namaderri macai tauwe, makkeda gurutta Kali Sidenreng. Iya ko engkai manu'na bali bolamu jambang okko addemmu, aja mubissai tai manu'e. Addemmu namubissai. Tapahanni? Gurutta Kali Sidenrengi. Makkeda ko menre'i manu'na bali bolamu, de tu nabbissa kaje na, menre bammi. De ko takko najambangi addemmu, aja mubissai tai manu'e, Pak. Mannoko ko tu. Bissaiwi addemmu, aja na tai manu'e bissai. Pak, iya ko addengngi mubissai iko punna. Iya ko tai manu'e tauwe punna. Ah, iyanatu ampai mannoko ko. Tapahanni? Iya. Iya, makkitu. Pada miko engka bali bolata engka paona maliweng takkena lokko onro sedde bolata, maddenna maneng daunna koro maddunru maddenna, aja taserringi daung paona tauwe, sedde bolata na taserring. Insya Allah, madde toni daung paoe. Dena tamacai, yo puidi, puang mau, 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 rumpun mana? Pak mega toje tu bali bola, maka sekke, sideppeki mabbali bola, engka buana paoe lokko idi, iyaro jolo nakodong alena nalai-nalai. Roppona nalengi bali bolana, nappa buana alena manyameng-nyameng. Bali bola kunru to iyatu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ita pakanjaki assisumpungetta, padatta rupa tau, pakanjaki sempajatta, insya Allah salamaki. Iyatu, hablum minallah wa hablum minannas. Iyami ko masalai salah siddinna, tette engka yonroi pertanggungjawaban. Tapi mudah-mudahan barakka'na kecintaata lokko Nabitta naweddingi lolongeng syafaat. Itu kuncinya. Makanya tapegai salawa'e lao ri Nabitta supaya weddingngi talolongeng syafaatna. Saya kira iyana upangoloangengngi Bapak Ibu sekalian, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ciddi paddoangeng sering saya sampaikan, usahakan itapalai. Itu adalah doa Ismul Azam. Tapake iyaro, Pak, Bu. Iyako namarejjini keadaangnge, dena gaga wedding yonroi millau tulung, tapakeni iyatu. Ismul Azam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kemudian kita pakai meminta, insya Allah tembus itu. Iyanatu yaseng doa Ismul Azam. Banyak itu sebenarnya, tapi saya hanya membaca yang paling pendek. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Masya Allah. Itulah tadi ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya dan ada banyak amalan yang bisa kita petik. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat dan penuh berkah untuk kita semua, terutama untuk diri saya sendiri. Jangan lupa like dan bagikan video ini kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka tahu dengan ilmu yang ada di dalam video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.